Om Aditya Sya Paran Jyotir Rakta Tejat Namostute. Sweta Pangkaja Madhyasthit Bhaskarya Namostute. Om Rang Ring Sah Parama Siwa Aditya Namo Namah Swaha. Om Rep Risekala Sang Inganing Apramana. Swastaya paripurna natan kacauhan dening pangila-ila. Wus cananira Betara Wantianta. Mangalaning sembah, mangalaning sembah ulun ri padana sirayang. Lamakane natan kekening sot-sot upadrawa kuasanira Paduka Betara. Dadi pira pinten gati kunang ikang kalanira. Mijil Swaksana mijil Sang Hyang Suniantara. Kadi gelap sumrasah anusuping randuning praja manala. Yaya gumeter marikana ikang pratiwitala. Apah teja bayu akasa, lintang teranggana tekeng surya candra. Swaksana mijil Sang Hyang Ringgit yata molah cara. Sawetaning tunutude Sang Hyang Parama Kawi nguniwit wenikanira Sang Hyang Guru Reka. Para pratingkah ira. Sawitané sampun jangkep marikanang ikang sapta kanda. Pang iketan ira Begawan Balmiki ka lenguné pura. Saksana mijil Sang Hyang Kawiswara Murti. Iya, iya, tansah mamugul punang tatwa carita. Kawinursita mangké tansah marwatikanang madyaning samudra. Warnané pawijilan sira boset kapinala. Ri sadakala ngantan sananing ure-ure sedaya. Angamit kandang sila, tumamakaken kandang samudra. Iya, iya tansah angardi situbanda. Lamakané Sri Narendra kalih Rama Laksmana sida ngentasikan kandang tasik. Tumibuané kunang Alengka Diraja. Semangkané purwaning kunang tatwa carita. Warnané pawijilan pasir kapinala. Cara ketualin Bali cara kangku pekalagan tuh. Inggih titiang, Ratu titiang. Parekan Palungguh Cokor I Déwa, itua malin titiang. Kéwala yatna-yatna kalagan tetualin. Kéwala yatna-yatna pekalagan tuh. Ri sadakala, ri sadakala. Tut ulampah sira tuanta kapinala. Tan purun piwal titiang ngiringang. Sadaging pamargin Palungguh I Ratu Bataran titiang sugra, Ratu mapesengan Sang Kapinala. Ratu kaputra antuk Ida Begawan Wiswakarma. Yogia tualin patut Ratu patut. Mapan ana pakon Sri Narendra Raja, Sri Rama Déwa. Santukan wénten pawecanan Ida Betara Sesuunan. Sugra titiang, Betaran I Ratu, Betaran titiang. Kadi linggih Ida Sang Rama Déwa. Lamakané sida nala tualén pinaka mangalani kunang siwaja karya. Pawanguné kunang Situbandaran. Iratu sané katugasang, ratu sané katitah, pinaka arsiték wewangunan Situbandané. Lamakané pusira Sri Naréndra Raja, Rama Laksmana, sida nentasi kadang sasih. Ngulati pusira Sri Naréndra Déwi Diah Sita, ané kunang Alengka Raja. Mangda sida Ida Sang Rama, Sang Laksmana, kasarengan antuk semeton drué sami wateking para wanarané. Sida ngentasin pasih, pang nyidang ya Ida Sang Rama Déwa nganteg rika di gumi Lengkané, ngruruh rabin Ida sugra titiang Ida Diah Ratna Janaki. Yogia tualén patut ratu. Lamakané sida jumawis di kandang siwaja karya, mangda sida gelis pragat ratu karyané. Tualén titiang énak antan sananing bréti ori sedaya. Angamit kandang sila, tumama kandang samudra, angadi kandang Situbanda. Setilinganing ameg tan wiarta sida kapinungut, sekala niskala bakti tiang linggih ratu, ngiring dabdabang. Yatna tualén ngiring ratu. Lalan merdah iring, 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 Ida Sang Kapinala lalan merdah. Dabdabang, dabdabang. Kéngkén paucapan Ida Sang Kapinala, Nang? Paman tualén lan buin tugtugan, lan buin lanturan wewangunan Situbandané, apang énggal sida pragat, apang énggal sida puput. Da benya émo-émo, da benya kliad-kliud, da benya demen ngampahang sanggup. Dadi kéto, wiréh awak suba ngraosang sanggup. Sang satria tan unang lenyok ring semaya, satya wacana ané sedeng tekek di sidah, to ciri sang maraga ksatria. Apang tusing dini benya ngomong A, sakéwala ditu benya ngomong B, sesai benya ingkar janji, metu campah lumah bibihé. Sing ada anak bakal ngugu, wiréh idupé kilangan guna, metu tanpa aji. Ah, kéto Ida nutur, Nang, kéto. Sang Nala to pang cai nawang dah, éngkén? Yadiastun Ida maraga wanara, maraga bojog, kaputra antuk Ida Begawan Wiswakarma pang cai nawang. Begawan Wiswakarma to, Nang? Ida arsiték swargané to. Yang ahli di bidang pembangunan. Makané para tukang-tukang, undagi-undagi, sangging-sangging dini di Mercapada dah. Men, makejang nunas tuntun ring Ida Begawan Wiswakarma. Oh, kéto. Heeh. Makané Ida Sang Nala anggéna putra, jeg bareng wicaksana pradnyan di bidang pembangunan. Tur lantas diberi kepercayaan antuk Ida Betara Rama ngrencanang pembangunan Situbanda né. Oh, dané Sang Nala ané ngrancang Situbanda né, nu kéto ya, Nang? Oh, cara sesenggaké air atap jatuh ke pelimbahan juga. Oh, suta manut bapa. Maksudné, lamun iraga dot ngelah pianak pradnyan, ngelah pianak dueg widagda, nawang sila sesana, utawi sesana ané manut agama, men iraga dadi anak tua patut malu apikin awaké matingkah tur malaksana. Apang ada anggoné contoh atau role model kapining pianaké. Péh, dong nyak pesan cara satuan Nanang to, Nang. Jeg sinah suba ya i sampi ngelah pianak godél, i bangkung ngelah pianak kucit, i cicing ngelah pianak kuluk, dong kéto ya. Jeg sing mungkin suba sampiné nglekadin kuluk, dong kéto ya, Nang. Kéto suba. Artiné dah, men, mara iraga ngelah pianak nglaleng utawi brandalan, men, da jeg ijo-ijo iraga énggal nyalahin pianak. Iraga patut dadi nak tua, patut énggal nyiksik bulu, mulat sarira, bahasa cara janiné, éngkén introspeksi diri. Apakah iraga suba beneh melihara dan mendidik anak kita? Apakah yang kita lakukan terhadap anak kita sudah sesuai dengan yang dia ingini? Oh, gitu. Makanya tidak sedikit dah anak yang perilakunya buruk, umpamanya terlibat dalam pemakaian atau pengedaran barang narkoba yang dilarang oleh hukum itu, itu terlahir dari keluarga yang hancur atau raosanga broken home pang cai nawang. Oh, gitu, Nang, gitu. Mungkin si anak kurang perhatian, atau si anak kurang mendapatkan kasih sayang dari orang tuanya. Jadi bisa gitu. Mungkin karena orang tuanya terlalu sibuk dengan bisnisnya atau dengan pekerjaannya masing-masing, sampai tak ada waktu untuk mengurus sang anak, sehingga si anak dah mencari sendiri dunianya tanpa bimbingan dan pantauan orang tua. Péh, yan saja kéto, Nang, ternyata kéweh ja masih dadi orang tua, Nang. Yan raosang kéweh dong kéweh dah. Wiréh dadi anak tua sing dadi umuré duén tua. Men, tapi harus diimbangi masih dengan hati dan pemikiran. Apang masih harus tua tur tasak dah. Apang nyak cara punyan kayu. Kéngkén punyan kayu? Ngancan tua kayuné ngancan pesules. Apang sida kuat menghadapi tantangan dan ujian hidup. Wiréh hidup ené dah kéngkén sujatiné penuh dengan ujian. Dan iraga terus dituntut untuk selalu bisa melewati ujian hidup ini. Ujian kéngkén maksud Nanang to, Nang? Bah, cai truna jani tara ya. Coba ja cai nyang pidan suba ngelah somah, tur cai suba ngelah mantu. Apa buin suba ngelah cucu, ditu suba mara cai ngerti bahwa hidup ini penuh dengan ujian. Maksud Nanang ujian-ujian kéngkén to? Jeg sinah cara murid masekolah, cai terus maan ujian. Dadi gitu. Ngelah cai somah, men cai diuji kesabaran cainé tekén i somah. Ngelah lantas cai pianak, disubané ngelah panak, masih cai diuji kesabaran cai tekén i pianak. Suba ngelah lantas cai mantu, disubané waké ngelah mantu, buin cai diuji kesabaran tekén mantuné. Ngelah lantas cai cucu, buin diuji kesabaran tekén cucuné. Diuji kéngkén angkén cucuné, buin jek-jeké terasa kén cucuné. Dikéngkén misi encehanga kén cucuné, cai harus sabar menerima situasiné ento dah. Men yan terus iraga mauji, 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 ijazah tanda lulus ujian to buin pidan waké maanang? Oh, yan unduk to jeg cepok trima cai nyang pidan totonan dah. Suba nyang pidan, nyang pidan to buin pidan. Kapan? Kayang cai suba mati dah, ditu cai maan ijazah. Ijazah apa? Berupa akte kematian. Yan cai suba maan akte kematian, to cirin cainé suba tamat. Dan kesabaran cai tidak lagi diuji oleh somah, oleh pianak, oleh mantu, oleh cucu, dan lain sebagainya. Jadi gitu, wiréh cai suba tamat. Berarti selama hidup iragané harus terus maan ujian, Nang. Hidup anak mula kéto dah. Berani hidup, berani diuji. Makané ingat selalu, ketika masalah datang dalam hidup cainé, men, yakinlah bahwa guru sejati telah hadir membimbing hidup cainé agar cai lebih mengerti tentang kehidupan. Makané masalah ento sujatiné guru yang akan mengajarkan cai tentang hidup. Maka hadapilah masalah, hanya orang pengecut yang lari dari masalah. Dengan cai berani menghadapi masalah, cai akan punya pengalaman hidup, dan pengalaman itu sesungguhnya guru yang terbaik. Ingat basa kéwehné, experience is the best teacher. Poi. Jeg misi ngomong kéweh, Prananang. Lan dah, dauhin para wenarané makejang, apang sida nglanturang pembangun Situbandané. Lan, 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 jalan, Nanang, jalanan. Lan, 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 nah, wateking wenarané nu kéto suba. Lan, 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 siaga, siaga anggragané, wiréh suba galah. Jalan, Nang, jalan merdah. Wéh, makan. Wiranada Baliputra. Pramudya makan. Wéh, Jemawa. Enak ya. Paksa makan. Wéh. Sempati. Méné. Dah, Nang. Dah, Nang. Dah, Nang. Wenarané dah. Bojogé, Nang. Bengong Nanang. Angob waké. Kapining bojogé. Kapining wenarané. Pebles-bles, peblos-blos, peblas-blas, peblus-blus. Mih, aduh. Dah, Nang. Aud kelor, bah bedék, seluh pangi, kerit tingkih, ketog semprong, pésen tlengis. Kayang pésen tlengis barang areng, Nang. Saja bengong Nanang. Tuah angob waké. Tekén bojogé, tekén wenarané. Liu bak dah, Nang. Aduh, mimih. Makepunan. Beramburan. Béh. Bungut cainé maplekos ngorang beramburan. Apa dasar wenarané bisa kéto dah? Apa ngranang wenarané bisa kéto, Nang? Orang Nanang suba satia, satia tekén janji. Tur subakti nulus ring linggih Ida Sang Rama Déwa, walaupun bojog ento marupa buron utawi binatang. Men, cai patut banyak berguru tekén binatang dah. Banyak ilmu, banyak filosofi yang kita bisa petik dari binatang pang ci nawang. Apané buron, apané binatang sedeng tiru, sedeng gugu, Nang. Oh, tolih cai, i semut. Éngkén i semut? Yan i semut, yan ada nasi leketik abulih. Ada lantas salah satu semut itu nepukin. Men, nyak sing semut itu makan nasiné itu padidiané. Men kudiangé, jeg pasti jeritanga timpalné. "Eh, Wayan, Madé, Nyoman, Ketut, mai, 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 né ada nasi, yuk iraga bagi bersama." Semuté kéto, Nang, semuté. Jeg gotonga lantas nasi ento aba ka umahné, ditu lantas ia pesta bersama. Artiné, kebersamaan semut itu untuk berbagi perlu iraga tiru. Men yén iraga dadi manusa, iraga dadi manusa lantas. Gajih suba tinggi, maan tunjangan kéné, tunjangan kéto. Tunjangan mobil mewah, tunjangan rumah mewah, misi gajih ke-13. Jeg enu masih ngitungan korupsi. Dadi kalahkan buron iraga, Nang. Awi ya. To tepuk cai bojogé. Men kénkén bojogé? Yan bojog ento ngalih amah, ngalih buah-buahan, atau daun-daunan, atau apa tah bakat tekén i bojog di alasé. Men, disubané ia maan buah utawi daun-daunan dah, nyak sing langsung caplok amah tekén i bojog. Men kudiangé malu, Nang? Setondén ia ngamah pasti adek-adekné malu. Ngudiang i bojog misi ngadek-ngadekan malu, Nang? Mirib Nanang bojog itu berpikir mirib. Walaupun ia raos sing ngelah pikiran i binatang. Men apa pikiran kéné buron? Dadi amah apa sing né, Nang? Yén né bakat geleken ke tengah basangé, buin mani semengan sakit basang apa sing? Yan iraga ke WC, mapanak bangkung apa sing? Mapanak bangkung itu ngencit apa sing? Oh, aji ia binatang, aji ia buron. Men, iraga lantas dadi manusa, ané ngraosang awak makhluk paling sempurna, makhluk paling mulia ciptaan Tuhan. Dadi jeg ngajengan bibih iraga tuara bisa. Tuara bisa kénkén maksud Nanang itu? Cén ja barang sing dadi ajeng, to ajengé. Cén ja barang sing dadi pakan, to pakané. Ekstasi, sabu-sabu, ganja, heroin. Aduh. Yan kéto dah, kan dikalahkan oleh binatang dadiné iraga idup. Buron duén bisa memilih dalam mencari makan, iraga dadi jeg belog konyol kéto. Bahkan kita sudah diberi berkah terbaik oleh Tuhan. Berkah apa? Berupa otak untuk berpikir. Dan diberikan berkah hati, apang ngidang benyo ngerasang, apang iraga peka. Tapi nyatane dah, kengken dengan diri sendiri duen suba benyo sing sayang. Kal kengken benyo nagih bisa menyayangi orang lain. Makane pesen Nanang teken cai Ndah, kengken Nang. Apa buin jani dunia sedang dilanda pandemi virus COVID-19 ini? Makane dah mari kita jalani kehidupan new normal dalam pandemi COVID-19 ini dengan hidup 100% sadar, sehat, produktif, bahagia tanpa narkoba. Sadar kengken maksud Nanang itu? Sadar itu iraga harus menikmati hidup dengan selalu sadar akan internal diri maupun apa yang terjadi di situasi sekitar. Men sehat itu, cai harus menikmati hidup dengan pola hidup yang sehat dah. Baik di dalam mengkonsumsi makanan, urus kebugaran fisik, kesehatan mental caine pun harus selalu tetap terjaga. Men produktif itu, cai harus menikmati hidup dengan selalu menghasilkan karya dalam bidang apapun yang cai tekuni. Tu madan darmaning hidup untuk selalu tetap berkarya. Yen suba keto akhirnya cai dapat bahagia menikmati hidup tanpa narkoba. Jadi ada orang bisa memakai narkoba keto Nang, apa ngranang? Ento suba dah karena ada faktor keluarga, ada karena faktor lingkungan pergaulan itu, ada masih karena faktor coba-coba atau faktor-faktor yang lain. Suba barang itu haram, dadi ada barang keto di gumine Nang. Sesungguhnya barang itu tidaklah haram dah. Tetapi barang itu menjadi haram dan melanggar hukum ketika cai konsumsi dan cai edarkan. Karena di gumin ragane dah sudah diatur dalam Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009 tentang narkotika dan Inpres Nomor 2 Tahun 2020 tentang rencana aksi P4GN adane. Apa P4GN itu Nang, jeg sekewah tur seram jasane tu? P4GN itu dah pencegahan, pemberantasan, penyalahgunaan dan peredaran gelap narkoba. Pang ci nawang dah, Badan Narkotika Nasional Provinsi Bali selaku garda terdepan selalu berupaya melakukan penguatan dengan mengajak masyarakat untuk membantu dan mendukung BNN dalam upaya memutuskan rantai peredaran gelap narkoba. Wiréh sang murdaning jagat, Bapak Presiden suba mengatakan bahwa gumi ragane suba raos anggo darurat narkoba. Darurat narkoba Nang mane. Makane raga ajak makejang patut tetap waspada. Men yen pet prade ada lantas anak kita, gitu misalnya terlanjur menggunakan narkoba, kengken carane? Jeg cepat dilaporkan ke BNNP Bali, alamatnya di Jalan Kamboja nomor 8, Kreneng, Denpasar. Ah, dadi jeg laporan pianakne Nang. Kan patut teken bunuh diri adane tu. Sing dah. Tujuan itu untuk dilakukan rehabilitasi agar pencandu bisa pulih dan tidak kecanduan lagi. Dan ingat, sifatnya rahasia dan tidak diproses hukum. Tadi gitu, karena iraga dengan sadar melaporkan diri. Dan buin besik ingetang, apa? Bagi pecandu narkoba tidak bisa disembuhkan dari efek barang-barang itu. Cara rumah hanya misi pintu masuk kan sing misi pintu keluar. Oke, tuh, peh. Bener suba bojoga siteng-siteng bayune Nanang, ngangkat batu Dewa Ratu monto geden batune. Wiréh hidupne sehat tanpa narkoba. Nang, lan barengan bojoga ngentung batu Nang. Jalan berdah, jalan Nang. Waduh dia. Waduh, ngadeg Nang. Waduh. Wanarane Nanang, bojoge merdah. Ada ngangkat batu bulitan. Ada ngancit gunung. Gunung ngancit Nang. Gunung, kala gunung cenik. Gunung cenik? Oh, gunung ja, tapi gunung cenik. Amonto linggah pasihé, Nang. Amonto dalem samudrané dah. Jeg ngidang wenarané ngempel. Jeg ngidang bojogé ngurug. Siang malam sing rérén-rérénan. Lemah peteng terus bekerja lembur. Semangat menyengat, pantang menyerah. Amonto keras terjangan ombaké. Amonto deras arus gelombangé. Jeg sing nawang jejeh, bojogé Nanang sing nawang jejeh. Jeg sing ciut nyalin wenarané dah sing ja ciut. Sajewaning sungguh pemberani, kuat, kukuh, teguh, tangguh, ampuh, melepuh. Melepuh kéngkén maksud Nanangé? Suba kéweh ja ngalih kata-kata buin to. Apa ngranang bojogé to jeg kuat ja, Nang? Oto ja mula kadasaran ban persatuan dan kesatuan to dah. Persatuan kesatuan. Oh. Di guminé dah sing ada né kuatan tekén persatuan dan kesatuan. Yan suba iraga bersatu, men lamun apa ja godaan, tantangan, rintangan, atau hambatan yang datang mengadang dan menerjang, men jeg jelas sinah suba iraga bakal ngidang mengatasi. Wiréh ulian persatuan dan kesatuan to né ngranang to kéto ya, Nang. Men né. Makané dah di mana pun kita berada, di désa atau di kota, yuk tetap jaga persatuan dan kesatuan kita bersama. Kalau iraga sudah bersatu dah, men takkan gampang orang lain memprovokasi, memprovokator iraga. Yan suba iraga lantas saling sikut, saling gontok-gontokan, bah, jeg gampang orang ketiga menyusup dan menarik keuntungan dari situasi itu. Apan iragané harus bersatu, Nang? Rasa kita yang harus kita jaga apang selalu bersatu dah. Rasa, oh, rasa. Wiréh iraga sadar bahwa iraga ajak makejang sesungguhnya berbeda. Berbeda ento, berbeda suku, berbeda keyakinan, berbeda bahasa, berbeda warna kulit. Oh, tepuk cai warnan kulit bojogé. Ada bojog kulitné selem, ada bojog kulitné putih, ada makulit barak, ada makulit kuning, ada berumbun. Ah, dadi cara siap jeg berumbun, Nang. Orang suba bermacam-macam kulit bojogé. Tetapi walaupun ia berbeda, tapi ia tetap bersatu dalam perbedaan dan saling menghargai perbedaan itu. Wiréh perbedaan itu disatukan dengan rasa. Rasa apa? Rasa bertumpah darah satu, berbangsa satu, dan berbahasa satu. Apang tusing gumi suba maju, jaman suba global, raos sengo jaman revolusi industri 4.0 adané. Tapi raga jeg nu duen seleg memperdebatkan keyakinan. Urusan keyakinan to dah anak suba final to, dan kita harus menghargai perbedaan keyakinan orang dan harus hidup rukun dalam perbedaan itu. Oh, kéto, Nang. Tapi inget endah, cai Nanang kéto masih wenarané makejang, harus tetep benya waspada, da benya lengah. Wiréh di lengahé suba musuh bakal ngidang nyusup. Ané jejeh Nanang tawang cai dah. Apa to, Nang? Apa to, Nang? Irawana ento anak gembong bandar narkoba pang tawang cai. Dan jaringan tingkat internasional pang cai nawang. Ao, Nang? Dan anak buah Irawana, para raksasa-raksasa to dah, makejang terlibat dalam jaringan gelap pengedar narkoba. Makané raga harus waspada, apang tusing nyanan bojog kena bujuk rayuan para bandar-bandar narkoba. Masa bisa kéto nganti, Nang? Loh, yang namanya sindikat narkoba itu dah, ia memiliki 1001 jalan untuk menggaet targetnya untuk dijadikan korban. Dan selalu menciptakan modus operandi baru. Misalnya, misalnya, Nang, bisa memasukkan di buah cabe, misalnya modusné, atau modus penyeludupan narkoba pada bawang, mimih, modus penyeludupan pada hak sepatu, mimih, bisa juga menyelundupkan narkoba pada kemasan snack, pada daging rendang, mimih, dan pernah ditemukan pang ci nawang ada cake yang mengandung ganja. Waduh. Sampai bisa kéto, Nang. Tur ada ané tren disebut dengan heavy water dah. Apa heavy water itu, Nang? Para bandar narkoba untuk mengelabui petugas, ia memasukkan narkobanya itu dalam kemasan minuman saset. Artinya para bandar narkoba itu selalu menciptakan inovasi-inovasi baru, nah kéto ya, Nang? Oh, dah, kéto suba. Tujuannya untuk mengelabui petugas agar barangnya itu bisa aman dan selamat sampai pada pemakai atau pembeli. Men kéngkén jaran jani, Nang, untuk memutus rantai penyebaran barang narkoba to, Nang? Wah, jeg merasa takut ya, Nanang. Apang tusing generasi muda iragané banyak kecanduan narkoba. Makanya kerjasama antara pemerintah, dalam hal ini BNN dah, bersama masyarakat saling berupaya melakukan penguatan dengan mengajak masyarakat untuk membantu dan mendukung BNN dalam upaya memutus rantai peredaran gelap narkoba itu. Men kéngkén carané to, Nang? Yang pertama dah, men melakukan ané raosanga ekstensifikasi dan intensifikasi pencegahan penyalahgunaan dan peredaran gelap narkoba dengan cara membangun dan meningkatkan pengetahuan, pemahaman, dan kesadaran masyarakat terhadap bahaya penyalahgunaan dan peredaran gelap narkoba. Men ané nomor dadua, melakukan ekstensifikasi dan intensifikasi dengan memperdayakan masyarakat dalam pencegahan dan pemberantasan penyalahgunaan peredaran gelap narkoba dengan cara mendorong peran serta masyarakat dalam menciptakan lingkungan yang bebas narkoba. Dan yang ketiga dah, apa, Nang? Memfasilitasi penyediaan sarana terapi dan rehabilitasi bagi penyalahguna dan pecandu narkoba dengan cara meningkatkan kemampuan pelayanan terapi dan rehabilitasi bagi penyalahguna. Dan yang terakhir, memberantas sindikat jaringan penyalahgunaan dan peredaran gelap narkoba. Men carané dengan cara memetakan dan mengungkap sindikat jaringan penyalahgunaan dan peredaran gelap narkoba, serta menyita aset pelaku kejahatan narkoba. Oh, kéto, Nang, mané. Péh, yan kéto, Nang, lanang ajak makejang bareng dukung program ento, Nang. Apang ngidang saja masyarakat iraga ento hidup 100% sadar, sehat, produktif, bahagia tanpa narkoba. Waduh dah, dadi magejer kedeg Situbandoné. Nanang siagaan awak, Nang, mirip tsunami, Nang, awak ngoyong tengah pasih. Merdeka! Merdeka! Ungel kanang sétuana, toyaning samudra mangalenjong. Akuéh wanara remaning jeladi. Tualen titiang Ratu Setiang. Dadi pungal ikanang Situbanda. Tuh, dadi jeg jebol sentengahan kreteg Situbanda, Ratu. Risada kala wanara prasana angardi katang Situbanda. Ritatkala para bojoge makejang seleg ngarianing Situbanda. Dadi tan kasamandana akuéh banjul mijil saking dasaring samudra. Déwa Ratu jeg akéh buaya-buayané Ratu teka uli dasar pasihé. Angawé rugana, ngawé pakéweh, mamencana Situbanda, ngungugen kerteg Situbandané. Juraka dualén titiang, kéwala pada yatna kita. Ataksananing wéré-wéré sedaya, lamakané magpag sapratingkah pasirang bajul prasama. Inggih, ngiring Ratu dauhang para wenara makejang. Pang sida Ratu maragatan para buayané makejang. Yatna dualén, ngraris, ngraris. Wégian sanané wéré prasama. Wah, papat, papat, anu itu, hah. Wéh, wateking para bajul-bajul sedaya. Waduhan ningong bersama kalagan tu. Merangkit rampak sira tuanta. Anadah amejah sanan wéré sedaya. Mangkat, mangkat, mangkat. Lampak sehinarin aja. Wah, enak, enak, enak. Pejahang kadang bosen sedayu. Selera, selera. Kéto, kadang kadang tebersama. Angawé gas malem mangruk di kandang Situbanda. Yatna unang ngaba jua permana. Yatna prasta kala kado. Beh, beh, beh. Usiat. Wano poset beda rupa karimurip. Yan sangap kala kado. Wakakan talingan temangadu. Wong noro pawaneh wadana Sri Narindra. Ditya kala suruh buta. Suderang dasa dana lengka. Berasta kala kado berasta. Yatna unang ngaba jua permana. Yatna prasta kala kado. Beh, beh, beh. Bosen bobak dia juga kabut. Sui. Sigar kala ganteng. Narendra pejah kang ibu. Mesipakan awak wayune nang. Ne kone madane Surabuta, pianak Irawana, ne utusa pang sida nguug kerteg Situbanda ne. I Surabuta, I Surabuta. Irawana nak liu ngelah pianak milah ngelah pianak. Pecret ciet panak ne milah. Irawana, Irawana super playboy kelas kakap tu. Tapi akhirnya mati masih antuk Ida Sang Anoman no gitu ya. Makane yan iraga berpegang pada kebenaran, maka kebenaran itu bakal selalu menjaga iraga. Begitu. Oh, nah, Lan wiréh suba mati musuhé, lan lanturan pakertek Situbandané. Duduk masih sawan-sawan bojogé makejang ané kelem dudah. Jalanang jalan lan pamitang raga ring dané semeton sareng sami nang. Jalan, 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 jalan. Kami, Kepala BNN Provinsi Bali, menghimbau, mari satukan persepsi, kuatkan ketahanan diri untuk hidup 100% sadar, sehat, produktif, dan bahagia tanpa narkoba.